setil baumu, setil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di video saya. Dunia pertiktokan digegerkan oleh Mbak Yanti. Dunia pertiktokan geger geden, guys, geger geden. Iki konsepnya kepiye sih, guys, kok iso ngono iku lho. Iku ceritane aku delok cerita no TikTok lah, guys ya. Iki ceritane iku Mbak Yanti iku live, guys, live di TikTok. Terus arane live di TikTok lah, guys yo. Jarene ndelek gift, ndelek opo ngono lah, guys yo. Cuma gift sing digeleki Mbak Yanti mau paus, guys. Cuma hargane paus awak dhewe ora paham, guys. Cuma Mbak Yanti sing paham, guys. Regane paus mbok regane paus iku mbok 1 miliar, mbok piro yo gak paham, guys. Awak dhewe iki, guys. Awake dhewe iki sik gurung selalu paham di dunia pertiktokan, guys. Nah itu TKW Taiwan Mbak Yanti, mbok teko Lampung, mbok teko ndi, guys ya. Geger geden, gawe geger pokoke lho. Geger negara amerta pokoke, guys. Wes, ngene iki lho, guys. Nyukak-nyukakno wong Indonesia gara-gara Mbak Yanti. Tapi piro ya, guys ya, regane paus mau, guys ya. Ono 1 miliaran tau. Sampai oleh Pajero setok lah, guys. Kok sampai segitunya Mbak Yanti gelem nyepilno barangnya mau demi mendapatkan paus, guys. Ngomongin ngono berita-berita ndek ngene TikTok mau, guys. Ndek ngene tapping-tappingane arek-arek mau, guys. Ini mungkin sampean yo ngerti lah, guys ya. Piro regane mau, piro regane topi, piro regane singo mau kan mesti ini sampean kabeh ngerti sing ndek terjun dunia pertiktokan. Sampai segitunya Mbak Yanti dikomentari oleh netizen, guys. Netizen kalau komentar, guys, wah meledak pokoknya. Bahaya kalau dikomentari netizen, apalagi netizen Indonesia, ya sangat bahaya. Dan Mbak Yanti juga dari Indonesia, ya nyuka no harga diri nih, terutama nih wong tuane, guys, disuka di coret-coret podoan karo Mbak Yanti. Aduh, sampai segitunya Mbak ya. Pakaiane iyalah wong dewek iki gurung tentu apik. Gurung tentu apik. Awak dhewe yo gak apik, guys. Cuma kan yo rada yo sopan titik lah. Terus demi wong tuane wong dewek mau paribasan Mbak Yanti ning viral ngene iki wong tuane yo kono, guys. Yo wong tuane Mbak Yanti, keluargane Mbak Yanti yo isin, guys. Geger Mbak Yanti kowe. Oke, viral spirale masal. Dunia pertiktokan saiki digeger Mbak Yanti, guys. Gara-gara nyepilno barangnya mau, guys. Sampai segitunya, guys. Jadi aku pesen sama teman-teman ya semuanya yang terjun di dunia pertiktokan ya, guys. Ya iyalah kita mencari gift atau mencari hiburan lah, guys, di TikTok, tapi janganlah sampai segitunya, guys ya. Harga diri kita pertaruhkan demi mendapatkan paus, demi mendapatkan topi, demi mendapatkan mawar ya. Itu harganya berapa sih, guys? Tapi yang paling mahal harga diri kita, guys. Kamu ngerti, guys? Kata-kata, guys. Hargailah diri kita. Dan demi cuan ae wis iso nyepil lo gak karu-karuan, guys. Wes Mbak Yanti. Ya wis muga-muga Mbak Yanti mendapatkan ya apa ya? Mendapatkan syafaat ya, guys ya. Semoga sadar lah, nggak melakukan hal seperti itu lagi lah, guys ya.
Karena apa? Mencerminkan ya, woi ini TKW dari Indonesia, live TikTok gitu. Karena apa? Live TikTok itu mungkin ditonton orang banyak, jutaan penonton guys. Kita mencerminkan kebaikan, ya kita bermanfaat. Kalau kita mencerminkan kejelekan, ya kita dihujat oleh netizen guys. Jadi ya segitu dulu video saya mengomentari atas geger gedenya dunia pertiktokan guys ya. Nah, kalau ada kata-kata saya yang salah di video ini, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.